ay ayatek akakabsat, naragsak a Paskwa kada tayo amin. Iti daytoy nga aldaw, agyaman tayo iti Diyos, gapu iti na isang sangayan as hagot na kada tayo. Ti sagot ti bugbugto nga anak na. Agpaiso ang napalaos unay ti panangayayat ti Diyos kada tayo, tainted na pa iti bugbugto nga anak na, nga nagbalin nga Emmanuel tayo. Ti kada ti Diyos kada tayo. Tinarigagayan ti Diyos ti makikaysa kada tayo, tapno mariknana dagiti mariklik na tayo at tao. Tiragsak tayo, panagtuok, dagiti pagbutngan tayo, ti pananginanama, ti pigsa ken pagkapsutan tayo. Iti daytoy arambak tayo, danggayan tayo dagiti kakabsat tayo, akameng ti Barangay Gabor Norte, Lasud, ken Bayuga Weste amang idaulo iti panakipaset. Kablaawan tayo nga rod ni Jesus, babaen ti daytoy arambak Eukaristya. Tumakder tayo, ket kantaen tayo ti kanta panglukat, akas pangsarabo tayo ti Apo, babaen dagiti ministro na. Itinagan ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo. Ti bukod tayo apanawen, nagsao ti Apo kada tayo, babaen ti bukod ng anak. Iti naindaklan na silaw, ti gloria ti Dios, agapo ken kuana, na aramid amin abanag. Sapay kuma tadaytoy nga anak, ni Jesus nga Apo tayo, kanayon kuma nga adda kada kayo. Manipod iti rugi ti pakasaritaan ti tao, nagsao ti Dios ket natungpal dagiti sauna. Naaramid ti lubong, babaen ti balikas na. Naaramid ti babae ken lalaki, babaen iti sauna. Inaramid na si wayawaya ti ili ti Israel, ti nasyon a pinili na, babaen iti sauna. Ngem nagtukyad ti Israel a sumurot kadagiti bilin na, ken kadagiti profeta nga imbaon na kadakwada. Ket naaramid ati kinadakes, nagtaeng iti sidong dagiti pinili na at tao. Ngem saan ang nagpatingga ti Dios, iti panangtaripato na kadagiti tattao na. Inted na kada tayo, ti pudno abalikas na ni Jesus ket imay
na ipasngay babaen iti tao. Imay tapno isalakan na tayo. Dimngeg tay kadi kadagiti sa una. Impaay tay kadi iti panangawat tayo iti ayat na. Kakabsat kadagiti kanito dagiti personal nga interest ken bukod apakaseknan ti inpangpangruna tayo. Kadagiti kanito nga iti boses ken timek iti nainlubungan apagaseman ken pagganasan ti inpangpangruna tayo. Dumawat tayo ti kaasi ken pamakawan ti Apo tapno masilnagan iti puso a nakudrep iti panunot nga namaga ken iti kananakem nga nagangon iti ayat ti Apo. Kuna tayo nga rod as ipapakumbaba agkonfesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko. Basol ko unay isong agpakpakaasi ak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti aming anghel ken sa santo ken kada kayumet kakabsat ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Dios. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin na Dios ket kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo ipan na tayo iti biag nga agnanayon. Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, Kristo mga asika, mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, Apo mga asika, mga asika, when na po mga asika. Idaydayaw tayo iti Dios, ikanta tayo ti Gloriana. Gloria iti Dios, ti kangatuan, ket ito'y nagakapya, kadagiti tattao ananim pagtipanag, naknagyanda, ibunan dagdaga, itanok daga, pagrupaban daga, daydaya, wenda ka, agyaman kamken ka, gapu iti naindaklan, adayag mo. Gloria iti Dios, ti kangatuan, Apo Dios, na ilangitan nga ari, Dios Ama, aman nakabalin amin, ket sika, Apo mi a Jesu Kristo, bugbog nga anak ti Dios nga Apo, Kordero ti Dios, ken anak ti Ama. Gloria iti Dios, ti kangatuan, sika magika, kadagiti basbasol ti lobo, kasyan na kami,
mangikat kadagiti basbasul ti lubong awatem kadaytoy ararakaw sika si tutugaw iti makanawa ti Ama kasyan na kami gloria iti Dios ti kangatuan yan tangay siksika o Apo Jesu Kristo iti nasantuan siksika ti Apo siksika iti kangatuan iti timpuyong ti Espiritu Santo iti gloria ti Dios Ama. Amen. Kumararag tayo. O Dios, nakaskas daaw daydi panangitanok mo iti tao idi apinaraswam. Ket adadapay ang nakaskas daaw daydi panang paraburbo ken kuana idi nga insalakan mo. Ipaay mo kadi tamairanod kami iti nadiosan wenno iti kinadios ti anak mo. Isu anatay anakiranod iti kinatao mi. Gapo ken Kristo nga anak mo ken Apo mi. Isu a makipagbiag ken makipag-arikan ka. Iti timpuyog ti Espiritu Santo. Dios nga agnanayon nga awan inggana. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Nagpintas kit din akitain. Ti susungad ti maysa ababaunen. Umay nga aglasat kadagiti bantay. Mangyeg iti naimbag adamag. Damag ang maipapan iti kapya. Ipakaam muna ti balegi ket kunana iti Sion. Agarin ti Diyos mo. Agpukpukaw dagiti gwardya iti syudad. Agpukpukaw da gapo iti rag-o. Makita da sila latak ti panagsubli ti Apo iti Sion. Agderi kayo gapo iti rag-o. Da kayo nadadael adiso ti Jerusalem. Kinaasyan ti Apo dagiti tattaw na. Inispal na ti syudad na. Inaramat ti Apo tinasantuan apan nakabalin na. Insalakan na dagiti tattaw na ket nakita ti entero alubong. Ti sao ti Apo. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panangisalakan ti Diyos tayo. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panangisalakan ti Diyos tayo. Kantaan nyo iti Apo, iti baro a kanta. Gapo kadagiti nakaskas daaw nga inaramid na. Nagunod na iti balaygi, babaen iti bileg, ken tinasantuan apan nakabalin na. Nakita dagiti tattao iti amin adiso ti panangay salakan ti Diyos tayo. Inwaragawag ti Apo iti panakabalay gina. Inpakaam muna kadagiti pagilyan iti panakabalin na ang mangisalakan. Ti panakabalin na
tinungpal na iti karina kadagiti Israelita. Nalagip na ti asina ken kinapudno na ken kuada. Kita dagiti tattao iti amin adisu ti panangisalakan ti Diyos tayo. Nakita dagiti tattao iti amin adisu ti panakabalagi ti Diyos tayo. Idir iyo da kayo amin adaga apagdaydayaw yu iti apo. Itanuk yu dagiti kanta ken idir iyo iti rag-o. Nakita dagiti tattao iti amin adisu ti panangisalakan ti Diyos tayo. Agarpa kayo nga agkanta amang idaydayaw ti apo. Agtukar kayo iti arpa, umkes kayo iti rag-o iti sangot ti apo nga ari. Adanggayan dagiti trumpeta ken tanguyog. Nakita dagiti tattao iti amin adisu ti panangisalakan ti Diyos tayo. Nakita dagiti tattao iti amin adisu ti panangisalakan ti Diyos tayo. Ti may basa naadaw ti surat kadagiti Hebreo. Kadagiti ununa ng aldaw, nagsao ti Diyos kadagiti amma tayo, tinamin ado adaras, ken itinadumaduma awagas babaen kadagiti profeta. Ngem kadagitoy mauding aldaw, nagsao kadatayo babaen iti anak na. Pinarswa ti Diyos ti amin alubong, babaen ken kuana. Ket iso pinili na nga nagtawid kadagiti amin abanag. Ti anak ti pakakitaan, itiranyag ti dayag ti Diyos. Iso tinapaypayso aladawan ti kina Diyos na. Isupay ti mangtartarawidwid ti amin alubong, babaen ti manakabalin asa una. Idi naugasan nan ti basol dagiti tattao, nagtugaw ti makanawan, tinatanok a Diyos sa dilangit. Naaramid ti anak anaturturay, ngem dagiti angheles. Nadaydayaw met tinagan na, nga inted ti Diyos, ngem ti naganda. Taawan apulos kadagiti angheles, tinangibagaan ti Diyos. Sika ti anak ko, itangal daw, nagbalinak nga amam. Wenno, siyak ti amana, ket isunto ti anak ko. Kuna ti Diyos, ididandani na ibaon ti naunang anak na dito'y lubong. Masapul ngagdayaw ken kuana, dagiti amin nga angheles ti Diyos. Ti sao ti Apo.
tetay kenkwana, ti dayaw awan patinggana. Alleluia, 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 alleluia. Ti Apo ada kumakada kayo. Ti sumaganad na adaw iti nasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Juan. Sakbay anaparswa ti lubong addan ti sao, ket ti sao adda idi iti Dios. Ket no anya ti Dios kastamet ti sao. Manipod idi punganay adda ti sao iti Dios. Pinarswa ti Dios dagiti isu amin babaen ken kuana. Ket awan ti naparswa no di babaen ken kuana. Adda idi ken kuana ti biag. Ket daytoy a biag isu ti silaw dagiti tattao. Agranyag ti silaw iti sipnget. Ket di mabalinan ti sipnget nga iddepen. Daytoy ti pudno a silaw, ti silaw nga umay ditoy lubong ken manglawag kadagiti amin at tattao. Ngarod, adda idin ti sao ditoy lubong. Pinarswa ti Dios ti lubong babaen ken kuana. Nupay kasta, saan a nabigbig ti lubong? Napan iti ili na, ngem saan nga inawat dagiti kakailian na. Ngem kadagiti amin a imawat ken namati ken kuana, inikkan na ida iti kinalinteg nga agbalin nga anak ti Dios. Saan da ang agbalin nga anak ti Dios, kas iti kadawyan a panakaipas nga iti tao. Tati Dios mismo ti amada. Nagbalin a tao ti sao, ket nakipagtaeng kada tayo. Nakita mi ti dayag na anapnuan iti parabor, ken kinapudno. Daytoy idi ti dayag nga inawat na kas kakaisuna nga anak ti Ama. Ti ebanghelyo ti Apo. Naimbaga Paskwayo amin kakabsat. Naragsak kay matlaang Apo. Siya sino kadatayo ti nakimisa iti Vihilya ti Paskwa ditoy simbaan iti Kalman. Di Rabii. Dagiti kakabsat tayo nga hermana. Siya sino mati nakimisa iti tenga iti Rabii, Apo. Dati sumagmamano. Ket itata kakabsat, rambakan tayo iti misa ti Paskwa iti aldaw. No kitaan tayo kakabsat, actually this is a journey. It is a process from the Vigil Mass, iti misa iti tenga iti Rabii, misa iti parbangon, ken misa iti aldaw ti Paskwa. Dagiti nasantuan na may basa, adda iti nagpintas nga annayas na. Umuna natakwatan tayo iti kapututan ni David ang nagtaudan ni Jesus. Ti kapuunan ni Jesus, nagtaod ti kapututan ni David. Ket kas nagbalin apan nakaama ni Jesus, ni Jose, uray pay piman natakwatan na nga masikugan ni Maria sakbay nga iti panagkasarda, kayat na kuman na panawan ngem nagtalek iti plano ti Dios, ket pudno nga impangag na iti plano ti Dios. Ngarod, kas nangagan tayo, ada daytoy census, ano sa dino,
kasapulan nga mapan agparehistro dagiti Israelita iti nagtaudan da nga ili. Idi nga agtartrabaho ni Jose, yan tangay ta karpintero, from Bethlehem napan iti Galilee. Ket nagnaed dita, gapo iti trabaho na. Ngem idi nga napasamak dito yung census, kasapulan nga agbiyahe, masikog idin ni Maria. Ket nagsublida, nagdalyasat da, nakaat-atidog, nga biyahe, ket dandanin iti panaglabor ni Maria, ngam uray pay no kasta, nagdalyasat da. Ket along the way, idi nga dadan iti Bethlehem, di tamaten nga naglabor ni Maria. Ket remember dear friends, ni Jose na panlaeng iti Galilea, yan tangay dita iti nakasarakan na iti employment. Dimmakkel na yanak iti Bethlehem. Adita dagiti kakabagyan na, datta dagiti gagayem na, datta dagiti katsukaran na, ngem no apay nga uray maysa awan tinagpadagos ng padagos kadakwada. Then iti rabii nang gantayo nga in babaen ti bileg ti Dios, ken iti plano na iti umuna nga nangipakaamuan, daytoy nga Dios tayo, babaen iti anghel, iti panakaypasngay, daytoy nga maladaga, anak ti Dios, ket kadagiti agpaspastor. Ket nai gunam-gunam kadakwada, akasapulan nga agrago ken agragsakda, yan tangay ta addan ti mangisalakan. Na imatangan dapay ti koro dagiti nailangitan na buyot ngagkankanta iti gloria iti Dios iti kangatuan. Isu nga dagitoy nga agpaspastor na pandang sinarak dayta amaladaga. Ket pudno na imatangan da dagiti balikas dayta nga anghel a nagparang ken nangibuksil kadakwada ti kay papanan wenno iti mensahe may panggep daytoy nga panagbalin a tao, panakaypasngay daytoy nga maladaga. Dios nagbalin a tao. Ket kakabsat iti ebanghelyo tayo met itatta, iti daytoy nga nasanto na misa aldaw ti Paskwa ti panakayanak, nangyigan tayo iti rason no apay nga daytoy nga Dios nagbali na tao. Naigunam-gunam iti pakauna ti nasanto na misa nga ti Dios babaen ti sauna na aramid iti amin na aramid ti lubong na parswa ti lalaki ken babai. Kastapay nga inikkan na iti waya-waya, dagiti tattao na apinili na. Ngem iti baet dayta nga ayat ken waya-waya nga inted daytoy nga Dios nagkibaltang ket nagari iti sipnget, nagari iti basol ti panagbiag dagita nga Israelita. Ngem kas nangigan tayo iti ebanghelyo saan nga nagsarday iti wagas panagayat daytoy a Dios, ket impaay na iti mismo nga anak na tapno agsubli dagitoy a pinili na atat tao datayo amin manipod iti kasipngatan agturong iti lawag. Daytoy iti rason ti Paskwa kakabsat, ket daytoy iti kay papanan no apay nga tunggal Paskwa adda wenno ibalikas tayo na imbag a Paskwa. Yan tangay ta masarakan tayo daytoy nga rambak, daytoy nga solemnidad iti kinaimbag ti Apo. Hababaen iti ayat na kada tayo, insalakan na tayo. Ket iti wagas panangisalakan na, wagas kinapakumbaba,
wagas panagserbi, ken pudno a panagayat. Kakabsat, maawis tayo met nga rod, nga mangiyan ninaw, dayta alawag, ti pamati, dayta a Dios, nga nang ted kada tayo, itilawag, kadagiti amin nakapulpulapol tayo. No, sublianan tayo kakabsat, manipod iti umuna nga aldaw, iti misa aginaldo, agingga iti daytoy nga kanito, baybayabayan na tayo, iti tema, iti sangapulo a tema, iti daytoy proseso, iti panagbalin nga sinodo, iti simbaan. Ket kakabsat, no, dagupan tayo, apay kadi nga adda dagitoy nga proseso, adda daytoy nga arapaap, ti Santo Papa tayo, apay nga kayat na iti mga barwanan, tapno agbalin nga relevant kuma, iti pamati, wenno iti sao ti Dios, iti agdama a panawen. Nagpintas nga iti daytoy nga kanito, makita tayo apo, iti kabuklan amin dagitoy nga inararamid tayo. From the season of Advent to this peak, this solemnity of the birth of Christ. Apo, no nakimisa kayo, idi rabii, sinaludsod ko, apay kadi nga amin dagitoy, nagado nga sakripisyo, nagado nga oras, panangipaay iti talento, gameng, nagado nga ganwat, awis ti simbaan, nagado nga kasapulan nga aramiden, apay kadi nga aramiden tayo amin dagitoy. Well, because if we take a look at Christmas on a bird's eye view, kakabsat, on a larger perspective, on a wider point of view, Christmas is actually a retelling of a story that saves. And in fact, the act of retelling itself is salvific. Us participating in this process of retelling this story that saves, we are blessed with God's grace. And this grace is itself salvific. Aramidan tayo, amin dagitoy, agsakripisyo tayo, ited tayo, iti oras gameng talento tayo, amin ipaay tayo, katatao tayo, puso, nakem, panunot, kadagitoy nga aktibidades wenno programa ramrambak iti simbaan. Tapno mapabaro iti puso tayo, mayaninaw iti lang ati Dios. Ket wagas tayo daytoy apagyaman iti Dios anangayat kada tayo nga immuna. Kakabsat, adda iti rason nga agdiri ken agragsak tayo. Nagpintas ta iti sungbat tayo iti saludsod na ragsak tay kadi when ngem amo tayo launay nga iti baet dayta nga sungbat tayo when iti kinaragsak ket dagiti nagado nga panubok pakakumikuman problema resiris sakit tinakem na dumaduma nga pakatutuukan pakakumikuman ti biag ngem kakabsat ada daytoy nagpintas nga kanta iti YouTube Music nang nagkulaang 2 days ago, nalipatak matan ti title na. Iti lyrics na nagpintas launay, kunana, love is louder than all your pains. Love is louder than all your pains. We are here, we celebrate Christmas because we know that amidst our problems, amidst our predicaments, ti Dios, ti ayat na, nabilbilag. Ket saan nga maparmek, ti sipngep, daytoy alawag. Awan ti mabalin, nga mangparmek, iti ayat ti Dios. Ket no ipalubos tayo, agtultuloy dayta aranyag, iti panagbiag tayo. Ket mabalin tayo pay, nga aramaten, dagitoy apanubok, kas wagas ti Dios, nga mangtukay iti katatao tayo,
tapno agbalin anapinpintas iti kagagalad tayo. Kakabsat, naimbag, naragsak, nagsupadi, launay iti fiesta ti Paskwa. Sapay kumangarod, tagtultuloy daytoy nga rag-o ken ragsak tayo, iti agnanayon a panagbiag tayo. Ket idiri tayo, babayan ti aramid tayo, iti ragsak tayo, nga agserbi, kadagiti kapulpulapol tayo, agpakumbaba, uray kadagiti nakasair tirik na tayo, dumawat pamakawan kadagiti nagbiddutan tayo, ken kang runaan na unay, agayat, akas iti pananagayat, daytoy adios tayo. Merry Christmas, Apo! Ikantayo man nga ro, tinabara sipsipat iti Dios tayo. Ket dumakder tayo, iyebkas tayo, iti panagtalek, panamati tayo, iti daytoy a Dios a managayat. Ket kunatay amin, mamatiak ti Dios Ama aman nakabalin amin, anamarswa ti langit ken daga. At immaw ti aramid ti Espiritu Santo, inyanak ni Santa Maria Birhen, agtalinaed tayo asi ulimek iti daytoy a kanito, ket palubusan tayo iti Apo a makisarita kada tayo, ket intayo pagpampanunutan ken utuben ti kay papanan dagitoy a balikas. Ti Dios nayanak, babayan ti bilag ti Espiritu Santo, ken iti panakipagpaset ni Apo Santa Maria. Nagtutuok iti panagturay ni Poncio Pilato, nailansa iti krus natay ket naitanem, imulog tiyan dagiti natay, nagungar ti may katlo nga aldaw. Imulit sa bilangit ket si tutugaw ti makanawan, Dios Ama man nakabalin amin. Agapuntot sadyay nga may mangukom kadagiti sibilyan. Ket adantumet panagungar ti bagi ken biag nga naman. Ita nga aldaw nagbalin ti Dios a tao ket nakipagtaeng kada tayo. Agdawat tay iti Ama amang ipalubos anang ipalubos iti anak na amangala iti lasag tayo ket kuna tayo tunggal panggep. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti mangikas kasaba iti sao ti Diyos. Masamay da kumanga umuna kadagiti balikas, tapno siyaksyan iti panagbiag da iti minsae ni Apo Jesus. Kumararag tayo. Agpaay kadagiti agdengeg iti sao iti Diyos, tapno awaten da iti agameng iti puso da, ket agbunga dagiti aramid da iti kinalinteg ken kapya. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti saan pay amakam mo ken ni Apo nga Jesucristo, tapno maluktan dagiti matada iti daytoy apudno asilaw, nga immay kadagiti tattao. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Agpaay kadagiti agsagsagaba, gapo iti pait iti padas da iti biag, tapno masarakan da dagiti tattao, amang ted kadakwada iti pamati, namnama kun ayat. Kumararag tayo. Apo, pagsilawen Diyos mo kada kami. Agpaay kadagiti kailyan tayo ngagtatrabaho iti balasiw taaw, tapno maawat damet ti anag kun bendisyon ti Paskwa, uray adayuda kadagiti pamilyada. Kumararag tayo. Apo, pagsawem ti balikas mo kada kami. Dios nga amami, babayan ken ni Apo tayo ay Jesucristo nga anak mo, simrek ka iti lubong mi, ket ammom dagiti kasapulan mi. Saan mi anam namaen nga ited mo amin adaw-dawatan mi, ngem patgamkad ka dagiti kasapulan mi. Amin dagitoy dawatan mi, gapumetlaeng ken Kristo nga anak mo ken Apo mi.
Kumararag tayo kakabsat, tapno daytoy daton tayo, makahayayo ti Diyos, Ama, aman nakabalin amin. Makaayayo kumaken ka, Apo, iti panagdaton mi iti daytoy a piyesta. Iso a paggapuan iti panakay kapyami ken ka. Ken isupay iti mangipaay iti napalungduan na panagdaydayaw mi iti dayag mo. Gapo ken Kristo nga Apo mi. Ti Apo adda kumakada kayo. Itag-ayo dagita puspuso yo. Agyaman tayo iti Apo a Dios tayo. Pudno unay amay kari katrumbeng anong mikat pakay sa lakanan mi, ada kami iti amin at tiyempo kendiso, agyaman kami ken kaapo na santuan nga Ama, man nakabalin amin ket agnanayon na Dios, gapo ken Kristo nga Apo mi. Tani Kristo iti misteryo ti Paskwa apan nakayan. Tani Kristo iti misteryo ti Paskwa ti panakayanak na, nagparang akas tao, ket makita nupay kas Dios saan a makita. Isu nagtaod iti Ama, iti sakbay iti amin at tiyempo, ngem impas ngay ni Virgen Maria iti umisu at tiyempo. Pinagkaykaysana, tinamarswa ken ti parswa, tapno iti sidong na, pabangunan na dagiti naidasay, ket isublina ti sangalubungan iti kinaimbag na nga inkasigudan, ken ayaban na ti tao anapukaw, ket iturong na iti nailangitan a pagarian. Anansata makidangdanggay kami kadagiti amin nga anghel, ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, Santo iti Apo, Dios dagiti amin a parswa, ti langit ken daga napnoda iti pakaydayda yawa. Hosana iti kangatuan, madaydayaw ti umay, itinagan ti Apo. Hosana iti kangatuan. Pudno unay Apo, abig ka kinasanto ket sikati gubuhayan ti amin a kinasanto. Nawatan mi nga rod nga ipaay mo te Espiritu mamangpasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem ket ipaay mo ida kada kami, nabagikan dara ni Apo mi a Hesu Kristo. Isu idi sakbay ayawat na si ayat ti bagina tapno agtutuok, nangala iti tinapay, nagyaman ken ka, pinispisi na sa nainted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alaen yo, ket mangan kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti bagik, isu amayawat to nga agpaay kada kayo. Kastamet akalpasan na di pa ng rabiida, nangalay ti kalis, nagyaman manenken ka, sana inted kadagiti disipulo na ket kinunana. Alaan niyo ket uminum kay amin iti daytoy. Tadaytoy ti kalis ti darak, dara ti baro ken nagnanayo na tulag, isu may buyat to nga agpaay kada kayo ken kadagiti adu at tao, tapno mapakawan dagiti basbasol. Aramidan nyo daytoy a pangilaglagip yo kaniyak. Ti misteryo ti pamati. Ken iti daytoy akalis uminom kami, iparangarang mi ti papatay mo, o Apo aking gaiti, iyaay mo.
Iti ngarod panangilagip mi, iti papatay ken panagungar ni Kristo, idaton mi ken kaapot, iti napay ti bihag ken ti kalis si panakay salakan. Agyaman kam ken ka, ti paay mo, amay kari kami nga dad ito'y saklang mo, ket agsarbi kam ken ka. Dawatan mi apo, tada kami ang makiranod iti bagi kandara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagipem kad apo, ti iglesia, manay saknap iti sangalubungan, ket parayrayam ayat na anadiosan. Laglagipem ti Francisco asanto papami, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin na papadi, diakono, na konsagrara na tattao, ken amin agserserbi ti simbaan mo. Laglagipem pay apo, dagiti kakabsat mi amat maturog, hasi inanamay ti panagungar danto, ken amin dagiti pimusayan iti sidong takaasim, awatem kad ida iti sidong taranyag mo, apakakitaan da ken ka iti rupan-rupa. Dawaton mi apo, taipaay mo met nakaasim ka na kami. Haramidam kumamay karikam amin iti agnanayo na biag, ket makiranod kam to, ken naigasatan na Virgen Maria, ngayon ti Dios, ni San Jose, na singpet nga esposo na, kadagiti nagasat nga apostol, ken kadagiti amin na sa santo, isuda ang nakapudno ang nagserbiken ka, dito'y daga. Makikadwa kam to kadmet kadakwada, ang mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, si kakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iruknoy mi ken ka, man nakabalin nga Ama, ti amin na dayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan inggana. Amen. Kakabsat, datayo, anabalakadan, kadagiti makaisalakan na pamagbaga, ken naadalan kadagiti na Diyosa na panursuro, turdan tayo ti mangikanta. Ikanawa na kami, Apo, iti sipnget ti basol, kadagiti pakadandanagan mi, kadagiti amin adakes. Lokatam, dagiti matami, tapno makita mi ti lawag nga ipaay ti pamakawan, ken ayat mo, tapno agtalinaed kuma ti kapya kada kami. Aramidan na kami, asilulukat akan kanayon, amang ipaay iti panawen, tiyempo ken kapya, iti pagariam, apag naedan, iti agnanayon nga awan inggana. Takukwam ti turay, ti panakabalin ken dayaw, iti agnanayon adin, tu agsarday.
O Apo mi a Hesu Kristo, kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo. Kapya nga gapo kaniyak tited ko kada kayo. Saan kad, adagiti basbasol mi dimingmingam, no di kat ipamati ti iglesyam. Kat kas mayanurot iti pagayatam, ipaay mo kad si asiken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa. Si kangagbiag kenagari, iti agnanayon nga awan inggana. Ti kapya ti Apo, kan kanayon kumangad kada kayo. Kakabsat, ipaayo ti kapya, iti maysa ken maysa kada kayo. Kapya, Apo. Kakabsat, at iti kordero ti Dios, at iti mangikat kadagiti basbasol ti lubong, nagasat dagiti naayaban iti padayana.
Kumararag tayo. Manangaasi a Dios, ipaay mo kadi, tati mangisalakan anayanak itangal daw. Kas impaay natin na Diyosan na panakayanak kada kami, kas ta kumapay nga ipaay nanto, iti agnanayo na biyag kada kami. Gapumetlaing ken Kristo, nga anak mo ken apo mi. Agtugaw tayo kakabsat, amo tayo launay iti kasang nga imbati iti bagyo Odette kadagiti na didigra. Iso nga iti daytoy nga kanito kakabsat iyabkas tayo iti naragsak ken narong bulat ta a Paskwa kadakwada babaen iti panangibingay tayo kadagiti adda kada tayo panangipakita tayo iti panakipagrik na tayo kadakwada agkanta tayo. Kakabsat kalpasan ti panangawat tayo iti final blessing. Adanto iti agap apo. Maawis tayo nga umagap iti maladaga wenno iti imahe ti baladaga a Jesus. Tumakdar tayo amin. Ti apo adda kumakada kayo. Agtamet kayo taawatan niyo ti pamendisyon ti apo. Ti Dios amang nibinibi ti kaasina, pagtalawan na kuma iti kinadakes yo, ket pagranyagan na iti uneg dagita puso yo, ti lawag dagiti virtudes. Isu amang paksyat kadagiti sipnget ti lubong, babayan ti itatao ti anak na, ken na magranyag iti daytoy na santuan nga aldaw, babaen iti nagloryaan na panakaypasngay ti anak na. Kinayat na nga impakdaar tay anghel kadagiti pastores ti naindaklan aragsak ti makaysalakan a panakaypasngay ni Kristo. Sapay kuma tapunwen na dagiti nakamyo iti ragsak ket pagbalinen na kayo asaksi ken propeta ti ebanghelyo na. Amen. Ti Dios ana magkaykaysa iti langit ken daga, babayan iti tatao ti anak na, punwen na kay kuma iti kapya, ken iti naimbag anakem na, ket pakiranudan na kayo iti agnanayon aragsak.
Ti pamendisyon, ti man nakabali na Diyos, ti Ama, ken ti Anak, ken ti Espiritu Santo, bumaba kuma, ket agbati akan kanayon kada kayo. Nalpasen ti nasantuan na misa, agtultuloy iti misyon tayo, in kayon ti kapya ti Apo. Naimbaga Pasko tayo manen, amin kakabsat, ikan tayo tinabara, sipsipat, iti Diyos tayo. Kararaken Apo Santo Cristo. Pagtuyak o naimbag kanasamit unay a Jesus ko. Kasi papakurang nga krukbab itinadusan asaklang mo. Ket dawatek ken ka si papasnek iti kaunggan ti kararwak. Ngay maldit mo iti nakem ko. Tinabiyag apan nakarik na. Iti pamati. Iti nanama ken itayat. Ket ikam ti pusok iti napaypayso pa nagbabawi kadag iti basbasol ko. Ken tinalagdaw unay panangisikat ko. Ajak to sunsunotanen ida. Ket siyak iti nasnek a panagununoy. Ken nasayam a panagladladingit ti kararwak. Pampanunutek iti pusok. Ket umutek-tekak iti pakinakem ko. Dagiti lima sugsugat mo. Ket laglagipek ti sinauni Profeta David may papanken ka. Unimbag a Jesus ko. Sinalpot da dagiti imak ken saksakak. Binilang da dagiti sa amin at tultulang ko. Kararag ken Apo Jesus. Apo Jesus, agyaman kam ken ka, gapu iti daytoy na santuan a sakripisyo, ken langitan a padaya, nga impay mo kada kami. Hindaton mo tabagim ti Ama, tapno may salakan kami. Timet Ama, inted na ka kada kami. Tapno si ka ti taraon ti kakakwami. Kabayatan ti panaglalyas at mi dito'y daga. Agyaman kam ken ka o Jesus, ken kastamet ken ka o nailangitan nga Ama. Apo Jesus, nagbalin ka tao, kitin sakripisyong tabiyag mo tapno, nagbalinin na kami nga anak ti Diyos. Dayaw ti may paaiken ka o Kristo Jesus. Apo Jesus, si katag nanayon amang ibabaet kada kami.
Agtugaw ka iti makanawan ti Ama, kay tituloy mo ti mangidawdawat kada kami, ken mangidaton itabagim gapo kada kami. O Jesus, sika akangatuan na padi mi, awaten ka ti araraw mi ket pasantuen na kami. Apo Jesus, babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Ituloy mo ti panangisofang kada kami, ti dalan ti panakaisala. O Jesus, sika maestro mi, tulungan na kam ka dungeg si papasnek iti saom, ken ti paypaysumi kuma atong palen. Apo Jesus, babaen ti Iglesiam, ken babaen ti Espiritu Santo, magtaeng kada kami. Itultuloy mo ti panangidalan mo kada kami, amapuan ti nailangitan abalay mi. Jesus, sika nga ari mi, tulungan na kam kadi as sumurot ken ka iti dalan nga nagturong iti Ama. Apo Jesus, kinunam, ramitin nyo daytoy apangilaglagip yu kanyak, tunggalwan bakan mi ti Sagrada Eucharistia, iwaragawag mi ti pamati, hayat ken namnamami ken ka. Ipablaak mi ti papatay mo, O Kristo, agragu kami ti panagungar mo, segsegaan mi ti ay mo. Apo Jesus, di sakripisyong iso ti ubog ti amin na may paay kada kami. O Jesus, tulungan na kam kuma manglingkod iti basol, kinagbiag kas na singpet a Kristiyano. Madaydayo kumaan ni Apo tayo, Yesu Kristo. Ita kinitag na nayon. Amen.